Halo guys, rasanya kurang banget di Ramadan kali ini tanpa benda yang satu ini ya teman-teman. Kita akan review kulkas merek Sharp. Nah, ini ada beberapa keunggulan yang tentunya menjadi suatu pilihan buat teman-teman semuanya, apalagi bulan puasa ya. Nah, di sini udah beberapa keunggulannya yang sangat rekomendasi banget. Jadi, buat teman-teman semua yang sedang mencari kulkas dengan satu pintu, maka jawabannya dengan kulkas ini teman-teman bisa mendapatkan harga yang sangat terjangkau dan kualitasnya terjamin canggih, teman-teman ya. Langsung di check out sekarang.